Croeso I Fit Cymru 2020 Rhiannon. Fi'n gobeithio bod ti a dy gefnogwyr yn barod I smasho fe. Achos I ni'n barod I smasho fe, yndyn ni, Anneli? Ydyn yn hollol. Felly, fi'n gobeithio bod ti'n barod I weithio'n galed a codi off. Cyn I ni wneud unrhyw fath o ymarfer corff, sdim ots os yw'n ddiwrnod cardio neu'n ddiwrnod ymwrthiant ac HIIT, mae rhaid cynhesu'r corff. Mae hyn yn osgoi unrhyw anafiad ac yn cynhesu'r corff fel bod ni'n barod I ymarfer a gweithio'n galed. Felly, awn ati. I ddechrau, dwi'n am I chi gerdded ar y spot gyda phengliniau uchel. Ni'n mynd I wneud hyn 16 o weithiau. 3, 2, 1, off a ni. 1, 2, 3, 4, da iawn chi. Pidwch â phoeni os yw'r pengliniau ddim mor uchel â hyn, ond dwi am I chi geisio, mae'n holl bwysig bod ni'n twymo lan y coesau a'r hip flexors. 2, 1, a dyna ni. Nesa at yr hip flexor. Dyma beth sydd yn cysylltu'r clean i'r goes. Felly, cam ymlaen ar y dde, gwthio nôl ar y chwith, neis ac yn dal yn y corff sydd o lawr tymed bach, gwthio'r clean i'r blaen, ni'n mynd I ddal y stretch ma am 10 eiliad. 3, 2, 1, off a ni. Da iawn. Gwthiwch y clean i'r blaen, teimlwch y stretch. 3, 2, 1, draw at yr ochr arall, cam I mewn, y goes i'r dde i'r tu ôl, lan ar blaen y traed, sydd o lawr, gwthio'r clean, 10 eiliad arall. Off a ni. Da iawn. Gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn gorneud pethau. 3, 2, 1. Lyfli. Cam I mewn. Da iawn. Cefn y coesau sy'n nesa, felly croes i'r dde dros y chwith. Sefyll lan yn dal, plygio'r cluniau, a lawr a ni. Nawr, ni'n mynd I ddal y stretch am 10 eiliad. Peidiwch â phoeni os nag chi'n gallu cyrraedd y llawr. Os ych chi fan hyn, mae'n iawn. Ni'n dechrau nawr. 3, 2, 1, off a ni. Dim ond 10 eiliad. Paid gordynnu'r stretch. A rolio lan ar y bach. Y pen sydd ola I godi. Lyfli, draw at yr ochr arall. Y goes chwith dros y goes dde. Sefyll lan yn dal. Plygio'r cluniau, rolio lawr. Ewch mor dwfn a fedrwch chi. A 3, 2, 1, 10 eiliad. Teimlwch y stretch lawr cefn y coesau. Da iawn. 3, 2, 1, rolio nôl lan yn ara bach. Da iawn chi. At yr ysgwyddau nesaf, a mae'n holl bwysig bod ardal yma'r corff wedi twymo lan, yn barod neu I redeg neu I wneud ymarfer ymwrthiant. Felly, rolio'r ysgwyddau nôl, 8 gwaith yw'r gofyn i'r cefn ac yna i'r blaen. 3, 2, 1, off a ni. So, cylchoedd mawr, mynd ar ysgwyddau reit lan i'r clustiau a gwthio nôl. Lyfli. Neis ac yn llefn. Gwych. 3, 2, 1. A nawr i'r blaen. 1, 2. Gwnewch yn siŵr bod y cylchoedd yn cylchoedd mawr. Lyfli, da iawn. Dewch ar ysgwyddau reit lan at y clustiau. Gwthio'r blaen. 3, 2, ac 1. Lyfli. At yr asgwrn cefn a top y corff nesa gyda torso twist. Breichau lefel yr ysgwyddau ac yn aros fyna. Troi i'r dde, pivot ar y goes chwith. Troi i'r chwith, pivot ar y goes dde. Ni'n mynd I wneud 16 ohonyn nhw. Barod? 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4.
Symudiad llyfn, please. Cadw'r breichiau'n uchel. Lefel yr ysgwyddau. Twist i'r asgwrn cefn. A nadlwch. 3, 2, 1. Lovely. Ni wedi twymo lan, a ni wedi stretcho, a nawr ni'n barod i godi cyfradd y galon. Felly dwi am i ti redeg ar y spot am 20 eiliad. 3, 2, 1, off a ni. Ewch mor gyflym a fedrwch chi. Da iawn, a nadlwch. Chi'n neud yn wych, da iawn. Odych chi'n barod i weithio'n galed heddiw? Fi'n gobeithio. 3, 2, 1. Gwych, amdani. SOFFA squat sy'n nesa, felly traed i'r blaen, pwysau yn y sodle, sgwyddau nôl gwddfyn hir, a lawr, a lan a ni. 16 o weithiau anoli, oce? Reit, amdani, 3, 2, 1, lawr a ni. Lovely. Felly mae'n bwysig iawn bod chi'n mynd mor dwfn a fedrwch chi. Felly, gnewch yn siŵr bod chi yn cadw cefn yn syth, mae'r pen yn estyniad o'r asgwrn cefn, a bod chi ddim yn mynd yn rhy dwfn. Os ydych chi'n gallu mynd yn dyfnach, hwnna'n gret, ond beth sy'n bwysig yw bod y pengliniau tu ôl i'r traed. Neud yn oce, Anneli? Good stuff. Gwych. So mae'r cefn yn syth, mae'r penol yn gwythio nôl, mae'r pengliniau tu ôl i flaen y trad. Da iawn, Anneli. 4 sy ar ôl. 3, 2, 1 yn fwy. Gwych, a dyna ni. 20 eiliad o draed prysur sy'n nesa, felly esgus bod chi'n chwarae pêl-droed Americanaidd, ac off a ni. 3, 2, 1, 20 eiliad, off a ni. So mae'r gyflym a fedrwch chi, traed braidd yn dod off y llawr, neis ac yn gyflym a nadlwch. Gwych, da iawn Anneli, da iawn chi gytre. 5 eiliad i fynd. 3, 2, 1. Gret, da iawn. Lunge am yn ôl, reverse lunge sy'n nesa. Felly, cam yn ôl, eitha mawr, ar blaen y traed, neis ac yn dal, a lawr tuag at y llawr. Nawr mae Anneli'n defnyddio cader, gewch chi ddefnyddio cader hefyd i helpu gyda'r balans. Felly lawr â ni, 8 gwaith ar yr un ochr, 8 ar yr ochr arall. Barod Anneli? Gret, lawr â ni. So lawr a lan. Squeeze at y top, lawr a lan. Nawr, dim angen bod chi'n mynd mor dwfn a dwi'n neud, a gewch chi afer mewn cader fel mae Anneli'n neud hefyd. So beth sy'n bwysig yw bod y benglin tu ôl i flaen y trad, bod ti lan ar top y traed, un yn fwy, cefn yn syth, lovely. Nawn ni camu mewn, awn ni at yr ochr arall. Camu nôl yn fawr, pwysau yn y sodle, neis ac yn dal, a lawr â ni, 8 o weithiau. Lan, squeeze lan. Lovely. So mae'r cefn yn syth, mae Anneli'n gryf yn ei chorff hi, mae'r pwysau yn y sodle ar y goes i'r blaen. Mae lan ar ei thraed yn y cefn. Mae'n anadlu. Ti'n joio'n dweud? Ydw, mas rawn. 2 yn fwy. Lovely. 1 yn fwy. Gwych. Dyna ni. 20 eiliad o HIIT gyda jumping jacks, naid jacks sy'n nesa. A mae Anneli yn mynd i ddangos i chi beth i wneud os ych chi just yn dechrau allan neu heb ymarfer am spel. Fi'n gobeithio wneud lot ohonoch chi gadw lan gyda fi, ond ewch cyflymdra i'ch hunan, oce? Barod? 3, 2, 1, off a ni. 20 eiliad. Neis ac yn ysgafn ar y traed. Camu allan os ych chi'n dilyn Anneli. Os ych chi'n gallu, bach yn gyflymach. Off a ni. Da iawn. 5, 4, 3, 2, ac 1. Da iawn, da iawn. Cwrlyn y DEUBEN, bicep curl sy'n nesa. Felly, y benelyn i flaen y cawell ar y sene, to the front of the rib cage. Poteli yn y dwylo, lawr â ni, a lan â ni. Felly, poteli ti, Anneli. Diolch yn fawr.
So, banelyn i'r blaen, a cadw nhw fyna, a wedyn ni lawr â ni. 16 o weithiau ni'n mynd i wneud hyn. So mae'r tempo yn really nice ac yn ara bach i weithio'r cyhyrau. Mae cefn anlu yn syth, mae'r gwddf yn hir, mae thraed hi'n gwynebu i'r blaen, mae'r pengliniau wedi ymlacio, dyn nhw ddim wedi locio allan, mae hwnna'n really bwysig. A ni'n gweithio cyhyrau'r breichiau, ac wrth gwrs, fel bod ni'n symud ymlaen yn y cynllun, gewch chi ddefnyddio pateli dŵr mwy o seis i ychwanegu at yr her. Popeth yn good? Lovely. So wrth bod ni'n dod at y top, squeeze bach i'r boteli, a wedyn rhyddhau. Just bach fwy o ymdrech ar y cyhyrau. Lovely. A nadlu'n allan wrth i'r boteli dod lan, a nadlu'n mewn wrth i nhw ddisgyn. Gwych, 4 yn fwy, 3 i fynd, 2 iawn i chi, 2, 1 yn fwy, ac 1. Lyfli, a dyna ni. Dyma'n wythnos cynta, a dros yr wythnosau fyddai'n gofyn i chi ddal y PLANC. Dim ond 10 eiliad yw'r gofyn yr wythnos yma, felly lawr â ni i'r llawr, y banelyn dan yr ysgwyddau, gwthio lan ar flaen y traed, pen yn hir, a dal am 10 eiliad. Os mae hyn yn ormod i chi, gewch chi roi'r pengliniau ar y llawr. Tyco'r pelfis o dan, un llinell syth, a dyna ni. So mae'r banelyn dan yr ysgwyddau, mae'r cefn neis ac yn syth, ni'n mynd i godi 3, 2, 1, off â ni. Felly mae'r cefn yn syth, mae'r stumog wedi tynhau, mae'r pen mewn un llinell syth. 4, 3, 2, 1, dyna ni, 10 eiliad. 20 eiliad o soldiers, milwyr sy'n nesa, a mae Anli yn mynd i ddangos i chi beth i wneud os ydych chi jyst yn dechrau allan neu heb ymarfer yr spel. Fi'n gobeithio newch chi mynd mor gyflym a fi, ond wrth gwrs, ewch mor gyflym a fedrwch chi. Odych chi'n barod? 20 eiliad, 3, 2, 1, off â ni. Mae'r coesau'n symud, mae yna jump bach yn y canol, mae'r breichiau'n symud. Mae Anli yn dangos i chi sut i wneud a heb unrhyw impact o gwbl. A nadlwch. 5, 4, 3, 2, 1. Lyfli, dyna ni. SOFFA squat sy'n nesa, felly traed i'r blaen, pwysau yn y sodle, sgwyddau nôl gwddf'n hir, a lawr, a lan a ni. 16 o weithiau, Anli? OK? Reit, amdani. 3, 2, 1, lawr â ni. Lyfli. Felly mae'n bwysig iawn bod chi'n mynd mor dwfn a fedrwch chi. Felly, gnewch yn siŵr bod chi yn cadw cefn yn syth, mae'r pen yn estyniad o'r asgwrn cefn, a bod chi ddim yn mynd yn rhy dwfn. Os ydych chi'n gallu mynd yn dyfnach, hwnna'n gret, ond beth sy'n bwysig yw bod y pengliniau tu ôl i'r traed. Neud yn OK, Anli? Good stuff. Gwych. So mae'r cefn yn syth, mae'r penol yn gwthio nôl, mae'r pengliniau tu ôl i flaen y trad, 2 iawn Anli, 4 sy'n ar ôl, 3, 2, 1 yn fwy, gwych a dyna ni. 20 eiliad o draed prysur sy'n nesa, felly esgus bod chi'n chwarae pêl-droed Americanaidd, ac off â ni. 3, 2, 1, 20 eiliad, off â ni. So mae'r gyflym a fedrwch chi, traed braidd yn dod off y llawr, neis ac yn gyflym a nadlwch. Gwych, 2 iawn Anli, 2 iawn chi gytre, 5 eiliad i fynd. 3, 2, 1. Gret, 2 iawn. Lunge am yn ôl, reverse lunge sy'n nesa, felly cam yn ôl, eitha mawr, ar blaen y traed, neis ac yn dal, a lawr tuag at y llawr. Nawr mae Anli'n defnyddio cader, gewch chi ddefnyddio cader hefyd i helpu gyda'r balans, felly lawr â ni, 8 gwaith ar yr un ochr, 8 ar yr ochr arall. Barod Anli? Gret, lawr â ni. So lawr, a lan. Squeeze at y top, lawr, a lan. Nawr, sim angen bod chi'n mynd mor dwfn a dwi'n neud, a gewch chi afel mewn cader fel mae Anli'n neud hefyd.
So beth sy'n bwysig yw bod y benglin tu ôl i flaen y trad, bod ti lan ar top y traed, un yn fwy, cefn yn syth, lovely. Nawn ni camu mewn, awn ni at yr ochr arall. Camu nôl yn fawr, pwysau yn y sodle, neis ac yn dal, a lawr â ni, 8 o weithiau. Lan, squeeze lan. Lovely. So mae'r cefn yn syth, mae anlu'n gryf yn ei chorff hi, mae'r pwysau yn y sodle a'r goes i'r blaen, mae lan ar ei thraed yn y cefn, mae'n anadlu. Ti'n joio'n dweud? Ydw, mas lawn. 2 yn fwy. Lovely. 1 yn fwy. Gwych. Dyna ni. 20 eiliad o HIIT gyda jumping jacks, naid jacks sy'n nesa. A mae Annalie yn mynd i ddangos i chi beth i wneud os ych chi just yn dechrau allan neu heb ymarfer am spel. Fi'n gobeithio wneud lot ohonoch chi gadw lan gyda fi, ond ewch cyflymdra i'ch hunan. Okay? Barod? 3, 2, 1, off a ni. 20 eiliad. Neis ac yn ysgafn ar y traed. Camu allan os ych chi'n dilyn Annalie. Os ych chi'n gallu, bach yn gyflymach. Off a ni. Da iawn. 5, 4, 3, 2, ac 1. Da iawn, da iawn. Cwrlyn y deuben, bicep curl sy'n nesaf, felly y benelyn i flaen y cawell ar y sene, to the front of the rib cage. Poteli yn y dwylo, lawr â ni, a lan â ni. Felly, poteli ti, Annalie. Diolch yn fawr. So, benelyn i'r blaen, a cadw nhw fyna, a wedyn ni lawr â ni. 16 o weithiau ni'n mynd i wneud hyn. So mae'r tempo yn really neis ac yn ara bach i weithio'r cyhyrau. Mae cefn Annalie yn syth, mae'r gwddf yn hir, mae thraed hi'n gwynebu i'r blaen, mae'r pengliniau wedi ymlacio, dyn nhw ddim wedi locio allan, mae hwnna'n really bwysig. A ni'n gweithio cyhyrau'r breichiau, ac wrth gwrs, fel bod ni'n symud ymlaen yn y cynllun, gewch chi ddefnyddio poteli dŵr mwy o seis i ychwanegu at yr her. Popeth yn good? Lovely. So wrth bod ni'n dod at y top, squeeze bach i'r boteli, a wedyn rhyddhau. Just bach fwy o ymdrech ar y cyhyrau. Lovely. Anadlu'n allan wrth i'r boteli dod lan, anadlu'n mewn wrth i nhw ddisgyn. Gwych. 4 yn fwy. 3 i fynd. Da iawn y chi. 2. 1 yn fwy. Ac 1. Lovely. A dyna ni. Dyma'n wythnos cyntaf, a dros yr wythnosau fyddai'n gofyn i chi ddal y PLANC. Dim ond 10 eiliad yw'r gofyn yr wythnos yma, felly lawr â ni i'r llawr, y benelyn dan yr ysgwyddau, gwthio lan ar flaen y traed, pen yn hir, a dal am 10 eiliad. Os mae hyn yn ormod i chi, gewch chi roi'r pengliniau ar y llawr. Tyco'r pelfis o dan, un llinell syth, a dyna ni. So mae'r benelyn dan yr ysgwyddau, mae'r cefn neis ac yn syth, ni'n mynd i godi 3, 2, 1, off a ni. Felly mae'r cefn yn syth, mae'r stumog wedi tynhau, mae'r pen mewn un llinell syth. 4, 3, 2, 1, dyna ni, 10 eiliad. 20 eiliad o soldiers, milwyr sy'n nesa, a mae Annalie yn mynd i ddangos i chi beth i wneud os ych chi jyst yn dechrau allan neu heb ymarfer spel. Fi'n gobeithio newch chi mynd mor gyflym a fi, ond wrth gwrs, ewch mor gyflym a fedrwch chi. Odych chi'n barod? 20 eiliad, 3, 2, 1, off a ni. Mae'r coesau'n symud, mae yna jump bach yn y canol, mae'r breichiau'n symud. Mae Annalie yn dangos i chi sut i wneud a heb unrhyw impact o gwbl. Anadlwch. 5, 4, 3, 2, 1. Lyfli, dyna ni. Reit, mae'n amser i ni dawelu'r corff, a mae fe'r un mor bwysig ac yn hysu. Barod? Cam wrth gam. I'r ochr. Swingio'r breichiau. Ar y bach, symudiad llyfn. Nawr, mae'n bwysig bod ni'n dod a chyfradd y galon lawr.
mae'n bwysig bod ni'n rheoli'r anadl. Felly, mewn trwy'r troen. Mas trwy'r ceg. Mewn trwy'r troen. Mas trwy'r ceg. Ag eto, please. Da iawn. Peidiwch â phoeni os nag yw'r cyfradd y galon yn dod lawr yn syth. Rheoli'r anadl sy'n bwysig. Cadw'r pen yn uwch na'r chest. Swingio'r breichiau. Mewn trwy'r troen, mas trwy'r ceg. 3, 2, 1. Lovely. Stretch i'r coesau nesa, a fe fydd hyn yn gyfarwydd i chi, felly y dde dros y chwith. Tynnu lan yn dal trwy'r corff, plygu o'r cluniau, rolio lawr yn ar y bach. Cadw'r pen yn uwch na'r chest, please. Stretch, anadlu mewn. Nawr gewch chi roi'r pen lawr. Anadlu allan. Lovely. Dal y stretch am 10 eiliad. Anadlwch. Dewch lan yn ar y bach. Y pen yw'r peth ola i ddod lan. Draw i'r ochr arall. Y goes chwith dros y dde. Tynnu lan yn dal yn y corff, plygu o'r cluniau, lawr â ni. Cadw'r pen lan, anadlu mewn. Nawr gewch chi gostwng y pen. Lovely. 10 eiliad. Anadlwch. A rolio lan ar y bach. Y pen yw'r peth ola sy'n codi. Lovely. At y breichiau a'r ysgwyddau nesaf, felly sefyll lan yn dal. A fraich y dde lan, a wedyn tynnu ar draws y corff. Byddwch yn ofalus i beidio pwsio ar y benelyn. Da iawn, 10 eiliad. Cadwch yr ysgwydd i ffwrdd o'r glist. 3, 2, 1. Lovely. Na draw at yr ochr arall. Y fraich lan. Drosodd â ni. 10 eiliad. Dal efo 3, 2, 1. Da iawn. Cefn y breichiau sy'n nesa, felly ymestyn lan. Dal yn y benelyn dde. Gwthio tymau bach. Tymlo'r stretch lawr y driffen, down the tricep. Sefwch yn syth. 3, 2, 1. Lovely, lan â ni. A draw at yr ochr arall, lan. Gafel just uwch ben y benelyn chwith. Tynnu tymau bach. Sefwch lan yn syth. Mwynhewch y stretch. 3, 2, 1. Lan â ni. Mas â ni. Gwych. Siglwch chi mas.